Хәылбзиақәа, аспорт иазҿлымҳау зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳтәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ашьапылампыл азы Асовет Еидгыла азыҟаҵаҩ, Урыстәыла ашьапылампылтә хеидкыла ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Никита Симониан. Аиԥылара иалахәын иара убас Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ашьапылампыласыҩцәа. Никита Симониан ашьапылампыл аҿиара аҟны илшамҭақәа рацәоуп. Иара ианашьоуп ашьапылампыл азы ҵҩа змам аҳәынҭқарратә медалқәеи аорденқәеи. Аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа иаиҳәеит Никита Симониан Аԥсны аспорт знапы алаку дахьрызҿлымҳау азы. Лымшира азгәалҭеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, 36 шықәса инарзынаԥшуа аспорт иазааԥсахьоу Жанна Џьота-иԥҳа Занҭариа. Ҳредакциа ахьӡала илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, лусураҿы аихьӡара бзиақәа. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа Анапа дызлахәыз аиндаҭлараҟны аиааира игеит. Иара изы ари аҩбатәи иааирахеит апрофессионалтә ринг аҟны. Аспортсмен аиндаҭлара шихигаз, насгьы иаԥхьаҟа изыԥшу аизҳарақәа ртәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Баҭал акыр шықәса инеиԥынкыланы Москва иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа рҿы иҟазара иазирҳауан, дықәгылон хыԥхьаӡара рацәала ачемпионатқәа рҟны. Шықәсык аԥхьа Аԥсныҟа ааԥхьара иоуит, дагьақәшаҳаҭхеит. Иара изы ицәырҵит апрофессионалтә ҩаӡара аҟынӡа дхазгало алшара бзиақәа. Дазыҟаиҵоит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Кардиоглы ихаҭала. Мызқәак раԥхьа иара Урыстәылатәи абоксиор дииааихьан. Уи анаҩс иаразнак дгәазҭаз аиҿкааҩцәа ааԥхьара ирҭо даҽа еиндаҭларак ахь. Фуад Мурадов, абас ихьӡуп дзацлабуаз Москватәи аҭаҷкәымҟьаҩ. Уи 30 еицлабра рҟынӡа зхызгахьоу, аԥышәа бзиа заухьоу ҭаҷкәымҟьаҩуп. Ииааирагьы ус имариамызт, иҳәоит Баҭал Чижьиа. Сухум! Абхазия! Батал Чажия! Сказали, с кем я буду боксировать, мы готовились конкретно к нему, смотрели его бои, в парах старались подбирать соперников, чтобы такого же стиля были, чтобы потом с ним было удобнее и легче боксировать, чтобы знал, как поработать с ним. К боям подошли серьёзно, но это большая ответственность боксировать за свою родину. Хочу поблагодарить своего первого тренера, ну, как Кучберия Гарика. Благодаря ему я достиг многих результатов в любителях. Баҭали иазыҟаҵаҩцәеи мызкы инеиҳаны рҽазыҟарҵон Анапа имҩаԥысуаз аиндаҭлара. Алик Кардиоглы иаҳзеиҭеиҳәеит иахьазы Баҭал Ҷыжьиеи Саид Смыри ҩаԥхьа имҩаԥысран иҟоу аиндаҭлара рыҽшазыҟарҵо. Батал достойно выступил, единогласным решением судей одержал победу. Все четыре раунда он выиграл. В общем, выиграв его, мы поднялись на ступеньку выше в мировом рейтинге. Будет грандиозное тоже боксёрское шоу в Ростове, где будут разыгрываться мировые титулы, но мы там будем тоже участвовать и будем повышать опять же свой рейтинг, и вот мы сейчас будем готовиться к нему. Это будет в мае. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩцәа рықәгылара зыбзоуроу Аԥсны аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахада Роман Качараа иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Уи адагьы Аԥсны ахадара еснагь ари аспорт хкы адгылара шанаҭо атәы рҳәеит. Апрофессионалтә бокс афедерациа ахада иазгәеиҭоит, иахьазы абокс азы иқәгылоу Саид Смыри Баҭал Ҷыжьиеи рықәгыларақәа ирҿыԥшны, имаҷҩымкәа ахәыҷқәа аҭаҷкәымҟьара азал ахь иаауа ишалагаз. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат актәи атур хыркәшоуп. Ашьапылампылтә чемпионат аадырԥшуан акомандақәа 10. Урҭ рахьтә иҟоуп Аҟәатәи ашьапылампылтә клубқәа хԥа: Абазг, Нарҭ, Динамо. Иара убас Гәдоуҭатәи Риҵа, Гәылрыԥшьтәи Спартак, Галтәи Самырзаҟан, Афон Ҿыцтәи Афон, Тҟәарчалтәи Шахтиор. Сынтәатәи ачемпионат аартхеит Витали Дарселиа ихьӡ зху Очамчыра астадион аҿы. Очамчыратәи Ерцахә иаднакылеит ашьапылампылтә клуб Гагра. Аԥшәма Леуан Логәуеи асас Адриано Кәыкәсқьыри мпылк-мпылк ҭадыршәит, аиԥылара хыркәшахеит еиҭахарала. Аҩбатәи аиԥылара мҩаԥыргеит Гәылрыԥшьтәи Спартаки Гәдоуҭатәи Риҵеи ркомандақәа. Гәдоуҭаа ршьапылампылтә дәаҟны аԥшәмацәа иҭадыршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡара иааџьоушьартә иҟан, иналукааша ашьапылампыласҩы Аинар Гамсаниа илиршеит хәымпылк Спартакаа рымбахь аҭаршәра. Уи иҩызас Аслан Агаевгьы даҽа мпылк ҭаиршәит. 8-1 ҳәа аиааира ргеит аԥшәмацәа. Аҳҭнықалақь ашьапылампылтә клубқәа Динамои Нарҭи реиндаҭлара хыркәшахеит еиҭахарала. Анаҩс еиқәшәеит Аҟәатәи Нарҭи Галтәи Самырзаҟани ршьапылампыл асыҩцәа. Аԥшәмацәа ршьапылампылтә дәаҟны алҵшәа бзиа аадырԥшит, 34-тәи аминуҭ азы Гьаргь Жанаа Гал Аарымба иҭаиршәит мпылк. Хара имгакәа, аҩбатәи ампыл 32-тәи аминуҭ азы иҭаиршәуеит даҽа мпылк. 2:0 акәхеит. Аҵыхәтәантәи аицлабра ртхеит Афон Ҿыцтәи Афони Тҟәарчалтәи Самырзаҟани ркомандақәа. Афон ахьчыбжьа Максим Петров икоманда аиааира азааигеит, иагьҭаиршәит ҩымпылк. Аиндаҭлара хыркәшахеит 2:0 ҳәа Афонаа риааирала. Атурниртә таблицаҿы хԥа-хԥа кәатала рхыԥхьаӡалоуп ашьапылампылтә клубқәа Риҵа, Нарҭ, Афон, Гагра, Динамо, Абазг, Ерцахә кәатала-кәаталак дырҳауеит. Аицлабра зеиламгеит аԥҟара еилагарада. Ашәҟәы ҟаԥшь акәзар, Аҟәатәи Абазгьы Очамчыратәи Ерцахәи ахәмарицәа идырбахьеит. Ашәҟәы ажьқәа ракәзар, урҭ еиҳа ирацәахеит. Актәи аикәшара хыркәшахоит маи мзазы. Убри ашьҭахь ирылагоит Аԥсны еизгоу амилаҭ ашьапылампылтә команда алԥшаарақәа. Анаҩс дара иуни мзазы КОНИФА ачемпионат ахь идәықәҵахоит. Август мзазы ирыдҵахоит аицлабрақәа, уи аҩбатәи аикәшароуп. Аикәшарақәа рыбжьара ашьапылампылтә клубқәа ирзыԥшуп анаҩстәи аиндаҭларақәа. Асиужет аҿы ахархәара змоу авидеокадрқәа Аԥсны ашьапылампылтә федерациа апресс-маҵзура иатәуп. Очамчыра ақалақь имҩаԥган Аԥсны афырхаҵа Ҭенгиз Џьапуа игәалашәара иазкыз ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир. Иара еиҿкаан Очамчыратәи аҿареи аспорти рыҟәшеи ашьапылампылтә клуб Динамо рыбзоурала. Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа дреиуоуп Ҷлоутәи арԥыс қәыԥш Ҭенгиз Џьапуа. Атурнир иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Кучбериа. Аиндаҭлараҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи Динамо, аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәи Ҵарча. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа-еиҳа аҿиара роуа иалагеит ҳтәылаҿы. Убас аҵара аминистр аԥшьгарала имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аиндаҭлара. Аҵәыршәра, акьанахалара уҳәа ахкқәа рҟны ахәыҷқәа рхы шаадырԥшыз ҳзеиҭалҳәоит Асида Саӷариаԥҳа. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рзы ақалақь афбатәи аспартакиада. Уи есышықәса ҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥыргоит. Аицлабра иалагеит аҵара шықәса алагамҭазы, ихыркәшахоит уи анҵәамҭазы. Аҵара шықәса иҭагӡаны ашкол хәыҷқәа еиндаҭлоит анапылампыл, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл уҳәа рыҟны. Уажәтәи аицлабраҿы аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ҿыц иалагалахеит. Ари амҩаԥгатә еиҿыркаауеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭеи, иара убас аицлабра иалахәу ашкол хәыҷқәа абаҩрҵәыра разыҟаҵаҩцәа. Ашколқәа зегьы алахәуп, школ цыԥхьаӡа рбаҩхатәра аадырԥшыроуп. Абарҭ еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла иаҳа иӷәӷәоу аспортсменцәа алхны, ақалақьтәи команда аԥаҳҵоит, нас уи иалахәхоит ареспубликатә спартакиадаҿы. Афбатәи ашкол аҿы ихацыркыз аԥсуа милаҭ хәмаррақәа иреиуоуп аҵәыргыла, ахыԥара, ахаҳәрԥара, аҵәыршәра, акьан ахалара. Иазгәаҭатәуп арҭ ажәытәӡатәи ахәмаррақәа ишырхыԥхьаӡало. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ахәмаррақәа иаиааиуа ҳәа рҽазҵәылхны иазнеиуан. Ҳазҟазаны ҳхы ааҳарԥшырц, убри ҳабдуцәа иахьыхәмаруаз, ҳара иаҳхамышҭуа ҳхәыҷқәагьы идҳарҵо, еиҵыҵуа убри аицлабрақәа. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ашкол хәыҷқәа рзы аҵакы змоу еицлаброуп. Аҳҭнықалақь ашкол аҵаҩцәа ракәзар, ҭакԥхықәрала иазнеиуеит ижәытәӡатәи ианалукааша ахәмаррақәа, лҳәоит Аҟәатәи актәи ашкол абаҩрҵәыра рҵаҩы Марина Лашәриаԥҳа. Ари есышықәса дара гәахәарыла рҽазыҟарҵоит, аицлабрақәа анҳамоу, аӡәгьы ихы дамеигӡаӡакәа, гәыла-ԥсыла иазнеиуеит зегьы, ирылшола рхы аадырԥшуеит. Акьан ахалара ашкол хәыҷқәа зегьы ирцәуадаҩхеит. Акьан ихало инапы мацара ицирхыраароуп, ишьапы аҿаирԥар уи ханы иԥхьаӡоуп. Абжара аҟынӡа инеиуан, анаҩс ихҳәазаны илбаауан. Убас Аҟәатәи 13-тәи ашкол ахаҭарнак Арно Џьапуа илшеит уи ахықәцә аҟынӡа ахалара. Ҳара ҳзы даара ари ҵак ду амоуп, ари амилаҭтә еицлабрақәа, ҳхала ҳархәароуп есымшагьы, ҳашколгьы сеидру рхы ахала рнархәуеит, ҭыԥк ҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уажәтәи ахәмаррақәа рҿы иреиӷьу алҵшәақәа аадырԥшит Аҟәатәи 10-тәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит 13-тәи ашкол акоманда, ахԥатәи 12-тәи ашкол аҵаҩцәа. Амилаҭ хәмаррақәа рыҟны зҽалазкааз ирылҵшәахоит ареспубликатә спартакиадаҿы ҳҭнықалақь еизгоу команданы аарԥшра. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара аиндаҭлара еиԥш ицоит алԥшаарақәа. Анаҩс ашкол хәыҷқәа ирзыԥшуп илахҿыху аицлабратә хәмаррақәа. Ихацыркхоит атлетика ласазы аицлабра, уи аҵаратә процесс анҵәамҭазы. Асида Саӷариа, Саид Аиба, «Аспорт адунеи». Ааигәа имҩаԥысит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла иеизго аҿарацәа ркомандахь алхрақәа. Уаҟа актәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Гьаргь Адлеиба. Астолтә кьаҭ азы Аԥсны ачемпионат хацыркуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иалахәуп зымаха-зышьа ханаӡам аспортсменцәагьы. Еиҳа аилҟьареи аццакреи аазырԥшыз еилышәкаарц шәҭахызар, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Астолтә қьаҭымпыл азы ачемпионат ашықәс иҭагӡаны имҩаԥыргоит, иара шьақәгылоуп ԥшьеикәшарак рыла. Уажәы актәи аикәшара хацыркхеит. Ачемпионат рҽаладырхәит аҳҭнықалақь акомандақәа ҩбеи: Гагра, Пицунда, Очамчыра, Тҟәарчал ақыҭа Лабра ахаҭарнакцәа. 50-ҩык инарзынаԥшуа ақьаҭ асҩцәа. Иара убас ачемпионат иҭагӡаны зымаха-зышьа хеибгам рыбжьара аԥхьахә агаразы аицлабра цон. Аицлабра еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны астолтә қьаҭымпыл афедерациеи. Аицлабрақәа абас ианымҩаԥаҳго, аинвалидцәагьы рыбжьара хаҭалатәи ахәмарра абас имҩаԥаҳгоит. Амҽхак ҳарбаар ҳҭахуп, араионқәагьы алархәны. Зымаха-зышьа хеибгам аспортсменцәа аԥхьахә агаразы дара-дара рыбжьара еиндаҭлон. Аԥқьаҭымпыл еиԥш дара рҽаладырхәуеит ҳтәылаҟны имҩаԥырго еиуеиԥшым аспорт хкқәа зегьы. Ари чемпионат Абхазиа ҳаҟоума, Кәарҷиа Роберт ихьӡала абас, нас, президент Федерациа тенниса ҳәа, нас, аҭкьац асразы, убри ихьӡала ихәмаруеит. Ҳахәмаруижьҭеи акыр ҵуеит, шьҭа ари ҳаҿижьҭеи, абарҭ аҷкәынцәа ижәбо, аҽы иақәтәоуп, ампыл иасуа ҳауп ҳара, ампыл иасуа, шьҭа рықәрагьы ааихьеит, аха ҳаргьы, нас, ҳалахәу анырҳәа, абас ҳаҿуп, ҳахәмаруеит. Аԥқьаҭ асраҟны ашкол хәыҷқәа рыбжьара лҽалылкааит Аҟәа ахаҭарнак Ҳанифа Воуԥҳа. Лара зынӡа дқәыԥшуп, ааигәоуп аԥқьаҭ асра аҽазыҟаҵара даналагазгьы, аицлабраҟны деицалыркаауеит Ҳанифа. Уажәы сара хышықәса сныҟәоит. Сара сыцыхәмаруан Анна Егорова, саиааит 3-1. Актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол акоманда, аҩбатәи Аҟәатәи акоманда, ахԥатәи Тҟәарчал. Сара даараӡа дсыцхрааит сҩыза Ринат Карча, сгәалаҟазаара шьҭихит. Ааи, уи ҳалҵшәақәа еиԥшын, аха ахаан ҳаицмыхәмарӡац, абжьы раԥхьаӡа акәны ҳахәмарит, аха дара дыӷәӷәан, аха сара сиааит. Ачемпионат актәи аикәшара ахыркәшамҭаз уи аиҿкааҩцәа иалкаан рыхьӡ рҳәеит зҽалызкааз. Абри ала аицлабра шхыркәшам, анаҩс дара ишырзыԥшу аикәшарақәа хԥа. Ачемпионат актәи аикәшара зҽалызкааз зегьы иалкаан рыхьӡ рҳәеит ашкол хәыҷқәа рыбжьара Анна Егорова, Амра Амҷԥҳа, Диана Арышԥҳа, арԥарцәа рыбжьара Нарҭ Заԥшьба, Наур Карчаа, дара зегьы иранаршьеит аиааиратә ҳамҭақәа. Хаҭала иалкаан рыхьӡ рҳәеит зымаха-зышьа хеибгам рыбжьара изныкымкәа Аԥсны ачемпионра зухьоу Џьамал Чаноглы. Аҩбатәи аикәшара мҩаԥысуеит маи мзазы Тҟәарчал ақалақь, ахԥатәи Гагра, ихыркәшахоит аҳҭнықалақь аҟны. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Аҟәа ақалақь ахада ихраҿы агаразы иласу атлетиказы раԥхьатәи атурнир мҩаԥысит ареспубликатә стадион аҿы. Уи иалахәын 200-ҩык инарзынаԥшуа аҳҭнықалақь ашколқәа рҟынтә ахәыҷқәа. Аҟәа ахада ихраҿы агаразы ақалақьтә турнир рхы аладырхәит Аҟәатәи ашколқәа зегьы, ақәратә категориақәа хԥаны еихшаны. Иазгәаҭатәуп иласу атлетика аҟны Аԥснытәи аспортсменцәа маҷҩымкәа адунеи рыхьӡ шалаҵәахьоу. Иахьатәи аамҭазы уи аҭагылазаашьа еиҳа иахьызҳауп. Ирацәам ари ахк аҟны зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа. Аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа лажәақәа рыла аиндаҭлара хацыркуп ахәыҷқәа аспорт радыԥхьаларазы. Иласу атлетика аспорт хкқәа зегьы раҳкәажә ҳәа ахьӡ ахырҵахьеит. Ииашаҵәҟьаны ауаҩы ибаҩ зырҵәуа, агәамчи алшареи илазҵо аспорт хкқәа зегьы еиднакылоит иара. Ари атурнир аҟны зегь реиҳа ишьҭыԥу аушәықә аԥара, ааҩра рзы еиндаҭлон ашкол хәыҷқәа. Азыҟаҵаҩ Лолита Назарс лхатә командақәа ҩба ықәлыргылеит. Урҭ аԥшьбатәи ашколи аспорт школи рааӡамҭацәа ракәхеит. Лара дазааҭгылеит иахьатәи атлетика лас аҭагылазаашьа, уи адагьы далацәажәеит атурнир амҩаԥысшьа. Показаны многие хорошие результаты. Естественно, Естественно, сразу очевидно, что хорошие результаты показаны в основном теми, кто занимается лёгкой атлетикой. Спортсмены явно отличаются от незанимающихся. Хотелось бы, чтобы в лёгкую атлетику приходило больше ребят, потому что у нас много талантливых, способных учащихся. И лучшие, естественно, ребята будут иметь возможность выезжать в Россию, представлять свою республику на всероссийских турнирах. Ахәыҷқәа ракәзар, ркомандақәа рыхьӡ рыхьчон, иҩуан, иԥон, зегьы аиааира иазықәԥон. 300 метра сыҩын, ицәгьан, аха саиааит. Я занимаюсь лёгкой атлетикой с 5 лет. Мне очень нравится этот вид спорта. Я бегала в дистанции 60 метров. Я пришёл вторым. Мне не хватило выносливости, скорости. Срахьа сыҩуеит аспорт ашкол ахьӡала. Сара сыҩхьеит 400 метри, 100 метрак еиҭах сыҩран соуп, 3 километрак. Даара сгәы хыҭ-хыҭуеит, избанзар сара саасҭа иӷәӷәақәагьы ауп ара, сриааирц сгәы иҭоуп. Аԥшьбатәи ашкол аҵаҩы Анри Гогохиа иқәҿиарақәа зыбзоуроу иазыҟаҵаҩ Лолита Назарс иҭабуп ҳәа леиҳәеит, насгьы иаҳзеиҭеиҳәеит аиндаҭлара шихигаз. Аԥшьбатәи ашкол аҿы сҭоуп, иласу атлетика сныҟәоит. 400 метра сыҩуан, актәи аҭыԥ згеит. Зегьы-зегь сыриааит. Ахәыҷқәа гәахәара дула ирыдыркылоит еиуеиԥшым аспорт еиндаҭларақәа. Амина Ҳаразиаԥҳа раԥхьаӡа акәны далахәуп ас еиԥш иҟоу аицлабра. Алҵшәа бзиагьы алырԥшит. Ҩаԥхьагьы иласу атлетика далалар лҭахуп. Сара аспорт хкыс салаӡам, аха иахьа даара исгәаԥхеит, салалеит. Сара ахәбатәи ашкол азыҳәан сыҩуан, 300 метра сцон, ахԥатәи аҭыԥ згеит. Аԥхьахә згақәаз ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Цандрыԥшьтәи ашьапылампылтә лицеи иахьатәи аҭагылазаашьа еилаҳкаауан. Уаҟа арԥарацәа рыҽшазыҟарҵои, зҽалазкаауа ашьапылампыласҩцәа хәыҷқәа рԥеиԥши шәахәаԥш анҵамҭаҿы. Цандрыԥшьтәи ашьапылампылтә лицеи акыр шықәса иааӡоит ипрофессионалтәу ашьапылампыласҩцәа. Ҳара еилаҳкаауан уи иахьатәи аҭагылазаашьа. Ари ахыбраҟны 17 шықәса инареиҳаны ашьапылампыласҩцәа қәыԥшцәа еиҵарааӡоит, ирыдыркылоит арԥарацәа 13 шықәса зхыҵуа инадыркны. Алицеи аиҳабыс, насгьы азыҟаҵаҩ хадас дыҟоуп ашьапылампыл азы аспорт азҟаза Ҭамаз Еныгь. Иара убас араҟа азыҟаҵаҩцәас иҟоуп СССР аспорт азҟаза Роман Ҳагба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Альберт Авџьан, Урыстәыла аклубқәа рҟны аус зухьаз Валери Петрук. 10 шықәса инареиҳаны ари аҵараиурҭаҟны аус зухьоу Беслан Аргәын иаҳзеиҭеиҳәеит ахәыҷқәа иаадырԥшуа аизҳарақәа ртәы. Абарҭ ахәыҷқәа абыржәы ижәбо, 13 шықәса аҟара абри Урыстәыла атурнирқәа рҿы иҟан, ихәмаруан, ҩынтә актәи аҭыԥ ргахьеит, зны аҩбатәи аҭыԥ. Уаанӡа ари алицеи аҟны 150-ҩык ахәыҷқәа анамаз, иахьазы ара рҽазыҟарҵоит 30-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Ахәыҷқәа асабшеи амҽышеи рыда ампыл иасуеит. Анри Багаҭелиа 3 шықәса раԥхьа иаб арахь дааигеит. Иара 11-тәи акласс аҟны аҵара иҵоит, ҩаԥхьагьы иԥсҭазаара ашьапылампыл иадиҳәаларц игәы иҭоуп. Ахәмаррақәа ибзианы ицоит, ҵыԥхгьы ҳаан Урыстәыла, сҭахуп Урыстәыла сан. Уа, ма на Краснодар, ма на ФИПС џьара ахәмарра. Ицәгьоуп, аха сгәы иҭоуп уахь ацара, схы дсырбароуп ибзиан, сақәшәарц уахь. Иҟоуп Гәдоуҭатәи араион аҟынтә арахь иааны зҽазыҟазҵогьы, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Агәҭантәи ахьчаҩ Леон Дауров. Сааигеит саб, шьапылампыл сасуеит ҳәа. Нас Урыстәылаҟа сигарц иҭахуп. Ашьапылампыласыҩ дласызароуп, дҟәыбҷаны даазароуп, ихәшаҩ бзиазароуп. Иахьа ҳаиааироуп, исҳәои, есқьынагь ҳаиааироуп, иахьагьы ҳаиааироуп, уаҵәыгьы ҳаиааироуп. Аԥсны ахьӡ адунеи зегьтәи аҩаӡара аҟынӡа ишьҭызхыз КОНИФА ашьапылампылтә чемпионат аҟны зҽалызкааз амбахьчаҩ Алықьса Бондаренко 10 шықәса инареиҳаны Гагратәи ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа азыҟаиҵоит. Уажәы урҭ араҟа алицеи ааӡамҭацәа ирацлабуеит. Цандрыԥшьтәи ашьапылампылтә лицеи ааӡамҭацәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Урҭ рҳәаақәа ирҭагӡаны аиҩызаратә хәмарра цоит. Уажәазы дара ирыдыркылоит Гагратәи акоманда. Актәи азбжа нҵәеит, аха макьана амбақәа мпыл рҭамшәацт. Леуан Ладариа иаҳзеиҭеиҳәеит ахәмарра актәи азбжа шихигаз, насгьы ашьапылампыл аҟны дызҿыԥшуа дызусҭоу. Мой любимый футболист — это, ну, он играет в Реале, Гарет Бейл. И, ну, мне нравится, как он играет, и я хочу достигнуть таких же успехов, как и он. Гагратәи акоманда ахәмарыҩцәа хәыҷқәа Кәыдеи, Ԥсҭа, Анапа уҳәа атурнир бзиақәа рхы рыладырхәхьеит, хәмарра цыԥхьаӡа рԥышәа иаздырҳауеит. Аицлабра цанаҵы Гаграа разыҟаҵаҩ Алықьса Бондаренко абжьгарақәа риҭон, игәы рзыбылуан ихәмарыҩцәа хәыҷқәа. Аԥсшьара аамҭазы иара иаҳзеиҭеиҳәеит иахьатәи ахәыҷтәы шьапылампыл аҭагылазаашьа. Мало детей, заинтересованных в футболе, в спорте. Очень мало ходят, компонуем команды, выбираем, ищем. То есть, ну, очень тяжело. На сегодняшний день работать тренерам очень тяжело. Цандрыԥшьтәи аспорт лицеи ааӡамҭацәа раԥхьаҟа ирзыԥшуп еиуеиԥшым Аԥснытәи аҳәаанырцәтәи аклубқәа рышҟа ааԥхьарақәа, ипрофессионалтәу ашьапылампыл асыҩцәахарц згәы иҭоу арԥарцәа ампыл асра иазыхиоуп. Абасала еиҿкаан уахатәи ҳдырраҭара. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.